Okay. Mga kurimaw, shout out na to. Shout out ang mga kurimaw ha. Shout out. Ah. Shout out din ako si CG Bugs from San Jose, Digo City. Shout out Lods. Shout out po na ko si Auntie Milik English Victorio from Jakarta, Indonesia. Shout out. Shout out po na ko si Efren Monsanto from New Zealand. Shout out Lods, mabuhay ka dyan. Shout out po na ko ang Digos TV Mikoy YouTube channel. Shout out sa inyo mga Lods, pangunahan ni Boss Amik. Shout out po na ko si John Usal from South Korea. Shout out sa inyo mga Lods. Shout out rock and roll. Shout out po na ko si Nilmer Kubilias from Japan. Shout out sa inyo mga Lods, mabuhay ka. Shout out po na ko si Remy Hornada, nasa tabing dagat from Canada daw siya. Shout out Lods, mabuhay kayong lahat. Ug mao lang to, shout out sa all. Daghang kayong salamat. Puhon maayong lawas. God bless you. Oh, isog pa yun. Oh, ternyata sikit sabar.
Udah tisan na oh. Tura na oh. Tura na. Titi.